Prat nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Nsen online radio lamang hpe hkap madat n-gun jaw nga ai nu wa ji nban yawng hpe ngwipyaw kabu gara ai nhtoi shani rai u ga ngu kyu hpyi shakram dat ga ai. Dai ni October shata 20 ya, laban hpang 1 ya shani re, Jinghpaw shata, gupshi ta, si ai shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta, shawng nnan Karai Kasang a mungga hti sumru la ai hpang, makam masham hkaja lamang hte buga ndau lamang, de a hpang, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga hti sumru ai lamang hpe hpang wa na ga ai. Dai ni hti ang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Luka laika daw kaba 12, kaji 13 kaw na 21 hta na rai nga ai. Shi htan tsun ai gaw, manang wa e, nan nau a ntsa e tara agyi tai na hte hparan wa tai na, ngai hpe kadai san da a ta? ngu wu ai. Shaloi shi shawa masha ni hpe tsun ai gaw, myit marin lawhpa ai lam yawng hta na myit hpe shingdang kau lu na matu, sadi maja nga mu: kaning rai nme law nga yang, sut su ai wa rai tim, dai sutgan ni hta masha a asak rawng nga ai n rai, ngu wu ai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyum mungga hpe hti sumru yu shaloi e, nammak lawhpa ai lam hte seng ai hpe na la lu ga ai. Myit masin wenyi a jet ai pyaw hpa lam hpe hpa baw hku nna jaw ya lu na kun ngu tsun sumru yu nga ai. Masha wenyi gaw dinggrin rai nga ai majaw, hten za chye ai rung rai ni hta madung n mai byin nga ai. Tutnawng grin nga ai lam ni hta sha madung rai nga ai. Dai majaw, tutnawng grin nga ai sumsing sutgan hte seng ai lam ni hpe chyu sha, tam mahkawng da ra nga ga ai. Shing rai, aten naw nga yang, hpang na prat a matu lu la wa mai ai sumsing sutgan hpe tam mahkawng nga ga. Dai re majaw, ya nga taw ai prat a matu sha myit sumru nna, jahkring jahkra a matu pyaw hpa lam hpe sha tam chye ai ni hpe, Madu Yesu gaw masha angawk ngu ai ga si hpe tsun lang let, dai ni na chyum mungga hta shadum da nga ai. Shing rai, Madu Karai Kasang a man hta hkum tsup ngwipyaw na matu, wenyi sak hkrung lam, hkye hkrang la ai lam lu la na matu, hpa baw ni lu mahkawng tawn da sai kun? San pra ai Don Bosco gaw, shi a prat hta wenyi lam sha ahkyak madung re, ngam nga ai kaga ni gaw, dai ram Madu a matu n ahkyak nga ai nga nna, tinang a matu chyu sha n rai, lam dam nga ai ramma ni a wenyi hpe hkye mawai la na matu, n-gun atsam dat shakut mat wa ai rai nga ai. Ya matut nna, Wa Jau Thomas Salaw Brang Awng shana ya na, makam masham hkaja ai lamang hpe hkap madat la nga ga. Ndai ban a makam masham hkaja ga ngu ai lamang hta, Catholic Social Teaching ngu ai, Catholic nawku hpung a shinggyim uhpung uhpawng hte seng nna sharin shaga ai lam hta na, ahkaw ahkang hte lit magam ni ngu, Rights and Responsibilities ngu ai ga baw hpe garan kachyan mat wa na nngai. Catholic nawku hpung a htunghking hta, shinggyim ahkaw ahkang hpe makawp maga ai lit hte lit magam ni hpe gun hpai ai rai yang she, shinggyim sari sadang hpe makawp maga lu nna, hkam kaja ai uhpung uhpawng hpe lu la mai ai lam sharin ya nga ai. Dai majaw, gaw, masha shagu hta asak hkrung ai lam a npawt nhpang ahkaw ahkang hte shinggyim sari sadang a matu ra kadawn ai lam ni hpe lu la na ahkaw ahkang nga nga ai. Anhte langai hte langai, bai nna anhte a kun dinghku ni, bai nna shinggyim uhpung uhpawng ni rawt jat galu kaba wa na matu rai nga ai. Lit magam hte ahkaw ahkang hte seng ai chyum daw nkau mi hpe garan kachyan mayu nngai. Jaw Jau laika daw kaba 25 kaji 35 hta, marai langai ngai matsan mayan hkrum ai shaloi, anhte hta karum na lit nga ai. Ga Shagawp laika daw kaba 31 kaji 8 kaw na 9 hta, ra kadawn nga ai ni a malai tsun shaga na matu, na n-gup hpe hpaw u. Esaia laika daw kaba 1 kaji 16 kaw na 17 hta, tara rap ra ai lam hpe tam mu, dip kamet sha hkrum ai ni hpe hkye la mu, jahkrai n mai ni hpe makawp maga mu, gaida jan ni a matu hpyi nem nga mu. Yeremia laika daw kaba 22 kaji 13 kaw na 16 hta, tara shang asuya gaw matsan mayan ni hte n-gun kya ai ni a ahkaw ahkang hpe makawp maga ya ra ai. Mahte laika daw kaba 25 kaji 31 kaw na 46 hta, ndai ni hta na kaji htum ai wa hpe nanhte daw jau myit yang, ngai hpe daw jau myit dai. Luka laika daw kaba 16 kaji 19 kaw na 31, sut su ai wa gaw Lazaru hpe bau maka na lit nga ai. Korinhtu hpung masha ni hpang de shagun dat ai laika lahkawng daw kaba 9 kaji 6 kaw na 15 hta, Karai Kasang a kumhpa ni hpe garan kachyan na matu jaw da nga ai. Yaku a laika daw kaba 2 kaji 14 kaw na 18 hta, magam bungli n lawm ai makam masham gaw jasi rai nga ai, nga nna tsun da nga ai. Ngam nga ai daw ni hpe du na ra ai bat ni hta bai matut madat hkam la nga ga. Ya madun nna, Sara Yawhan Nhkrai Mung hkang shana ya na buga ndau lamang hpe hkam madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ndau lamang hta gaw, Nmawk Jau ginwang Goi Kahtawng Zaibru Yang kaw shanu nga nna, ya Laiza muk lum kaw du taw nga ai Lucia Labang Jat Seng Pan gaw, shawng nnan Karai Kasang Wa hpe chyeju shakawn nngai. Tsawra hkungga ai nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw hkam jang nga u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai. Nsen shapoi lamang ni hpe hkam madat la nga ai nu wa hpunau ni yawng, anhte mungdan lawan simsa wa na matu akyu hpyi shakut nga ga. Anhte magau grup yin kaw nga ai, n kaja ai ni a matu, n ju n dawng ai ni a matu, n tara ai hku woi wan woi sa nga ai ni a matu, law law wa myit malai lu wa na matu hpyi ya nga ga, bai nna, anhte hku hkau ai ni machyi ai ten kaja wa mai tsai wa lu na matu hpyi ya chye ga, kalang marang anhte hpyi ai shaloi, kalang ta n lu ai zawn nga hkam sha ai ten ni, n chye madat hkap la ai ten ni hta anhte dum ra na gaw, Karai Kasang gaw n kaja ai hte myit ru ra ai lam ni hta na mai kaja ai tsawm htap ai hku galaw ya lu ai hpe myit dum ra nga ga ai. Shing rai prat hta ru yak jam jau ai n tara ai lam ni hkrum wa yang, myit galu kaba ai hte la ga, jam jau hkrum wa ai ten hta shi Madu a karum ya hpe hkam la let, myit kaba hte kamhpa akyu hpyi n lagawn ga ngu tsun shadum n-gun jaw dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Prang Kahtung Jau Aseng, Dunghkung kaw nga nna, ya Dingsing Jau Aseng, Lana Sara Ninghtawng, Lana Zup Ja IDP camp kaw shanu nga ai Zinwa Hkawn Tawng gaw, shawng nnan Karai Kasang Wa hpe chyeju shakawn nngai. Ngai bang dat ai mahkawn kumhpa buga ndau, san htai mungga ni hpe hkap madat la lu yang, grai myit ru timung myit pyaw lam bai lu la ai majaw, grai kabu ai, akyu chyeju mung hkam la lu ai majaw, chyeju kaba sai nga nna shana dat nga ai. Laiza Jau ginwang Jeyang kaw shanu nga ai Asumta Maru Lumban gaw, shawng nnan Hpan Madu Karai Kasang Wa hpe chyeju shakawn nngai. Anhte a chyeju madu, chyu kanu ni hpe asak naw hkrung nga ai ten hta, jaw lu jaw sha yu lajang ga hkungga ga, anhte lu da ai kashu kasha ni hpe, asak kaba sai kanu kawa ni hpe, ma hpe woi shangun ap da, kabai da ya, ayak ahkak rai sak hkrung ra ai, machyi kaba hkrum ai ten n lu yu tsi ai ten hta she, nu n lu sai, n nga sai nga hpang hkrat sai, myit malai gaw hpang hkrat mat wa sai, kanu kawa naw lu ai ni, kanu kawa asak kaba sai ni hpe yu lajang ga, bai nna ya ten San Kalum Pan nawku jawng hta lawk shagu na hpung masha ni hpe tsawra myit hte nampan law law la sa ya nna, nampan mawn sumli chye na matu lani mi aten jaw hkra myit galu kaba hte sharin ya sai chyeju madu rai nga ai Jeyang myu shayi sara num ni hte Laiza na sara num Zawng Yoi ni yawng hpe ndang tsun hkra chyeju dum dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Ya matut na Mama Mary John male lu mai shana yan na, yungwi shawang mahkawn kumhpa hpe bai hkam madat la nga ga law. Hkristu hta hkungga tsawra ai, shiga madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai na yung ai shawang mahkawn kumhpa lamang hta e bai, yungwi shi Minzai Lum Naw shangwi shapyaw da ai, Alem Bum ngu ai yungwi mahkawn hte shangwi shapyaw ya na ga ai law. Kukai Jau Asai Tamun e mare kaw shanu nga ai Agnes Mahaw Kainan gaw, Manje mare hta shanu nga ai Kana Bawk Jan Mahaw Htoi Ja hte agu Salang Lamung Htoi yan hpe e Karai Kasang galoi mung bau sin makawp maga ya ai shingni npu hta ngwipyaw hkam kaja nga let, myi man yaw shada galaw sa ai magam lam ni shagu hta awng dang nga mu ga, ngai kanau kyu hpyi shakram dat let hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa, Dingsing Jau Aseng, Lahtaw, Hpagu mare na ya ten, Miwa hkran yin jang Jau Aseng, Nhkum Yang sha ninghtawng kaw e shanu nga ai Rosa Maran Htang San gaw, myu hte mungdan a matu shawng lam hta shakut nga ai myu tsaw share ninghkring ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, galoi e mung kyu hpyi krum ya nga nngai. Myit n taw ai sha yawng hte gaw grai pu ba nga na sai, yawng ba hkoi hkap madat lu ga matu, hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa, Namlimpa Jau Aseng Hkasan sha ninghtawn Hkasan mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Dingsing Jau Aseng Lana sha ninghtawn Bumsip pa Hpyen Yen kyem lahkawng hta shanu nga ai Rita Hpaula Ji Tawng gaw, shawng nnan Madu Karai hpe chyeju dum shakawn nngai. Jeyang Hpyen Yen kaw shanu nga ai Aning jam ai nta masha ni hte Labya Hkawn Nu nta masha ni ngwipyaw hkam kaja ai hte, myi mang ai lam shagu hta awng dang ai chyeju ni hkam la lu mu ga matu, mahkawn kumhpa hte hpyi shawn dat ai. Zaubung Jau Aseng, Maria sha ninghtawn Banghkung Yang mare kaw nga lai wa nna, ya ten Miwa mung Hunghku kaw dut taw nga ai Rita Pausang Bawk Pa gaw, ya ten hta mungkan sha shagu hkan jam bra nga ai Wunpawng myu sha ni yawng n-gun awai hkap madat la lu ga matu kyu hpyi ya ai hte laksan hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa, Waimaw Jau Ginwang, Japu mare hta nga lai wa nna, ya Palana Jau Ginwang, Shwiset Hpunglawk mali hta shanu nga ai Jan Benedict Lasing Htu Ting gaw, lai wa sai Jun lai shata hta kanu kawa ni hpe laksan myit dum, chyeju dum shakawn ai lamang hpe myit dum let, mungkan ting na kanu kawa ni yawng mung ngwipyaw hkam kaja ai hte, tingnang a magam bungli ni hta Karai Kasang a myit ra ai npu hta hkawm sa shakut shaja, kashu kasha ni hpe shakung shahpan nga lu mu ga matu, ja ja kyu hpyi ya let hpyi shawn dat ai hkawn kumhpa gaw, Rosa Maran Htang San, Rita Hpaula Ji Tawng ni laksan ra sharawng hpyi shawn dat ai, Alen Bum ngu ai yungwi mahkawn hte shangwi shapyaw ya na ga ai law. Tingyu bum hpe shamyet ai alen bum, simsa let nga pyaw. Myu tsaw share shaga ni ning nga ya shakawng shana na, shupdum hpawa. E, hkau kun. Oi, nga lo. Aw, hkau awng mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun lu? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, n kabaw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kadup ni, shangyip hpun kaba ni, hkaja lu htuk manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkapai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gyin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law, dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw, shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da, ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Rung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw kaman 9, 405-15477 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shim lum lam hpe sadi an a she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu a hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.